Ӟечбуресь! Ойдолэ тодматскомы, мынам нимы Костя, мынам нимы Алес. Анае Елена Михайловна, дышетӥсь Куза, Куза. Атае Виктор Павлович, сивылэн трактор лэсьтэ. Кузпичи вынэ веса, нылпи садэ ветлэ, вераськисько удмурт кылын. Улӥськом удмурт семьяын. Мон пичи пияш удмурт, мынам доры сузя гурт. Вань доры ульча отын, вакчи гинэ урамын. Ой, тоды пичиналэсь. Вазь меме карыса корка пукто. Мон но бадӟым будӥ ке, эшъёсме адӟыса корка пукто. Нош али мон дышетӥсько ай. Тани бодылос. Выс, кустӥ, укно пуксёз. Вӧлдэтан мамыкор. Золгодлэсь липет утёз. Мон тодӥ. Коркае потыкузы, кудӥз азьпалазы возёлэм. Кытчы кудӥз пуксёз, отчы кровать пукто. Нош али корка пукто. Туж секыт. Туж секыт. Секытоз. Соин. Соин ик дась пуктэмзэ басьто библиотекаын.